Ego ti piace questo pane? E' il pane di pane E' il tuo pane Oh guarda! Sto mangiando il pane E' il pane che sto mangiando E' il pane che ha fatto tutto E' il pane che ha fatto tutto E' il pane che ha fatto tutto tutto Dici qualcosa Desiree? No Desiree una penitina E' il pane che ha fatto tutto E' il pane che è il pane Il pane che ha fatto tutto E' il pane che ha fatto lì E' il pane che ha fatto Passiamo paio Sì Sì Ecco quella scorrì Sì ferma è arrivata la scorrì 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 un po' di silenzio, chi vuole una mozzarella? Mico, tu la vuoi? la zizzona di battipaglia ora tagliamo la zizzona di battipaglia cacciolotte va la burca su Giulia venti stop